Hello, hello. Leitung bup tuama om u le nau, Pasian tanu tapa a kuamah ciat i dam tek hiam? Tuni pen i set vante deih bang lian lo ahih manin ah hun manin kipan thei lo hi mah taleng, i Sabbath School lesson hunte tatsat lo in ah zangsuak thei i hih manin ah Topa tungah lungdam hang. In tuni pen i lesson sin nading lesson 10na hi a, hun nununga a om khate a dingin ah cih hi. In i kam ngah dingin ah Korin masa a lian 10, a neu 11, 12. Tu-in hih thu khempeuh in eite etteh dingin a piang hi a, hun nununga om eite a hong kihilhkholh nadingin a kigelh ahi hi. Tua ahih manin kip a kisa mi in a puk loh nadingin kidawm hen. Inah i hunte bangmah nawngkaina om lo, a tawp dong i gualzawh nading Kha Siangtho hong ompih nading ngiat inah, Tulsa panin ah Elder Thang Kim tawh thunget khopna khat nei ni maw? Itna le hehpihna tawh kidim vantung kote biaktu Pa Pasian, Topa, nuam ung, hih bangin a hun phate nong ngahsak manin lungdam ung. Tun nangma kammalte kikumin genkhia ding ka hih man Topa aw, nangman tunglam panin a pilnate hong pia inla, na Kha Siangtho makaihnate hong ngahsak inla, a za a ngaite ahi zongin ko genkhia hawmkhiate mahmah Topa ka lungsim sung uah nangma ompihnate ngah in leh ka hun ka vaite khempeuh nangma i makaihna tawh gualzawhnate nong piak ding maw, nang suan dang nei lo hi tu ding khempeuh ka Topa Jesu min suangin hong ngenin hong kiam hong sangin vantung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Tunipi i thusin ding pen thupi mahmah hi. Inah Pasian inah mawhna khat zong thuak zo lo hi mah taleh leitungah mawhna dimin Kawl Lai Siangtho sungah Pasian in leitung a et ciangin uihsa hi ci, muatsa hi, namsiasa hi ci hi. In tua hih maninah tuicin tawh, tui tawh leitung na sawp hi. Tua khit tak ciangin Sodom le Gomorrah mawhnate thuak zo lo ahih maninah, kihhuaisa lua thuak zo nawn lo ahih maninah mei tawh Sodom le Gomorrah na sawp leuleu hi. In tua bangmah in hih leitung tuhun cianginah Sodom le Gomorrah te siat lai mah bangin, Noah te hun lai bangmah in leitung sia ahih manin Pasian hehna hai a sawt loin hong kibua dinga, Pasian in leitung mei tawh, kat tawh hong sawp ding hi ta hi. Tua dinmunah om i hih lam, tua ahih manin Sodom le Gomorrah te le tuicinnate ei a dinga kihilhkholhna, ei a dinga i warning dinga a om ahihnate tuni-in ah siate in khat khit khat in hong hilh to ding uh ahi hi. In a masa in ah Sunday ni ah i sin dingin ah tuuno hehna cih thulu tawh Elder Thang Kim in ah hong hilh dinga, tua khit tak ciangin Monday, Tuesday te ah Noah hun, Noah thutangkona cihte sinto ding hi hang. Tua ahih manin ah a masa pen in ah tuuno hehna, maw taw, Pasian tuuno hehna bang hi mawk hiam cih tua hong hilhcian dingin ah Tulsa panin ah Elder Thang Kim amah sam ni. A le, i thulu a om mah bangin ah tuuno hehna cih hong hi mawk ding hi. Ahi zongin tua i hehsak ma-in bang i sep ding om masa hiam cih i en pak masa nuam hi. Hih lai munah Mate a lian 24, a neu 14 hong pia in ah, tua tuuno i hehsak ma-in ci ni maw, a heh ma-in vantungmi thum tangkona paunam khempeuh tungah i gen masa phot ding hi, cih thu hi. Tua i genna tungtawnin ah a mangten mang ding a, a nialten nial ding a, tua tak ciangin ah tuuno hong koici heh mawk ding hiam cih pen i lungngaih ding Lai Siangtho in hong pia hi. Tua hi in ah pai zetzet ni in ah hong Lai Siangtho piak Mangmuhna a lian 6 a neu 12 panin ah 17 hong pia in ah, tua mun en lehang pen ciaptehna gukna mate hun nunung adingin ah thupiangte ci in ah hong pan hi. Zinlinna ci in ah zin nakpi tak hong ling a ci ve maw. Tua zinling zong pen tuuno i hehna hang ci ve maw. Tuuno i hehna tua aw in leitung teng hong lok in zin nakpi takin ling a ci ve. Hih lai munah kong gen, ka gen kik nop pen man cih leh Mangmuhna le kamsangnu lai a pen hong kop ding ka hih manin ah tua pen hong na telsiam un ci hong gen nuam ing. Tua zinling pen leitungah khatvei zong piang ngei nai lo hi ci mawk ahi ve. Mate, nunga Thai le Mandalay khawnga zinling pen ken ka theih dingin Kawlgam a dingin ah a nasia mahmah khat hi. Ahi a tua zinling pen ahih leh a piang ngei nai lo zinlingna hong hi ding hi ci hi. Tua khit tak ciangah nite vom in ah khate sisan bangin ah hong san ding hi ci ve maw. Khuate hong zing dingin ah zan khuamial sang a sah zaw khuamial vompi leitungah hong kiasuk ding hi. Mate, i Topa tuuno hehna hong kipanpan ahi maw tun, dena i gensa mah bangin ah aksite huihpi in theipuam a mutkhiat bangin van panin ah hong kiziahziah ding hi. Laidal zial bangin vanpite kizial in ah maimang ding hi ci mate. Van maitang in ah kongpi a kikhak zel, a kihong zel bangin ah puak ziahziah hi ci mawk hi. Tua khit tak ciangin ah bangci lai hiam cih leh mual le tuikulhte kilop maimang hi. Mualte, tuikulhte khempeuh a om ngei bangin om nawn lo, kilop khia mang hi ci-in ah hong gen in ah, huih laka a huang pumpeng, mate, pumpeng a huang bangin ah tua mualte pen hong huang in ah hong kilop mang hi ci-in ah kamsangnu a lai a le Mangmuhna in ah hong gen hi. Tua khit tak ciangin ah kumpite, miliante le galkap mangte, mihaute le mivangliante khempeuh tua mual le suang kawhawmte le hawmte ah bu dingin kithawi hi. Himah ta se leh kamsangnu in bang na ci hiam cih leh lei maitang zong kitam kham a, a bulkip om loin kiphel kham mang hi. Tua ahih manin ah bangzah ta in vang na in bil in himah ta se leng i kibuk nading na om tuak tuan lo hi. Mualte le suangtum lianpite hong liah in, hong dal in, ko tungah hong kia in, bang ci leh tokhom tungah a tu tuuno i maitang, ama i hehna ka mu ngam kei uh hi, ka en ngam kei uh hi, ci uh hi ci. Ahi zongin ah mualte khempeuh tumsuk mangin a liah ding, a dal ding zong om nawn lo zah dongin ah tuikulh teng khempeuh zong bei mang hi ci-in ah hong na gen lai hi. Tua bek tham loin ah amaute hehna in hih gimna pen kua in thuak zo ding ahi hiam a ci uh hi ci. Hih lai munah HIAM hiam ci a zat hangin kua in a thuak zo tam maw, kua in a thuak zo hiam cih dotna hi lo a, kua matu kua mata in ah tuuno i hehna pen thuak zo lo ding hi cih pen hong lak hi. Hih lai munah a nuai-ah hun nunung a ding a gentehna tuicin tunna le Topa Jesu nihveina hong paina hong gen in ah lesson atte in ah i lamet lo laitakin ah Noah i hun lai tuicin a tun mah bang Topa Jesu hong pai zong pen tua bangmah hi ding hi. Upmawh lo laitak hi ding hi. cih thu hi. Hih lai munah upmawh loh laitak, i lamet loh laitak cih kammal pen ken puah nuam hi. Bang hang hiam cih leh ei um a, a ngakte a dingin ah upmawh loh laitak hi lo hi. Upmawh loh laitak le lamet loh laitak a cih pen a um lo, a ngak lote a dingah lamet loh laitak bek hi a, ei a dingin ah tua lai, hih Lai Siangtho mun pen ei tawh ei a ding hi lo hi. Bang cih leh ei pen upna tawh a ngak ahih manin tua pen a ngah lo ding, a ngak lo ding, i lamet loh laitak hi lo a, i lamet laitak mah hong pai hi cih pen hih lai munah hong gen nuam ka hi hi. Tua bek tham lo in ah Mate 24:36na, hong pai hun ding pen a ni a nai kuamah in thei lo, Tapa in zong thei lo, vantung mite zong thei lo, Pa bekin thei hi, cih khat om kiukiau hi. Hih Lai Siangtho mun zong kamsangnu a tawh khatvei hong puah nuam ing. Hih lai munah den a i gen to daudaute, i gen suk daudaute, hehpihna kong kikhak khin, gimnate hong tung khin ta ahih manin ah gum ngah ding le ngah loh ding pen kitel khin ta ahih manin, vantung panin ah Pasian in ah hong pai hun ding a ni a nai tangko hi. A hiang ei pen a ngah dingte ngah nai lo ding uh a hiang ah, hih lai munah ei a dingin ah pen lungnuam huai mahmah in ah hong kum ma-in bang hun a, bang hun in, bang nai in ah hong kum ding cih pen hih lai munah hong tangko hi ci ei ve. Kamsangnu in maw, Pasian in ah vantung panin ah tua hong tangko hi ci hong gen lai hi. Tua khit tak ciangin ah Noah i hun lai in ah kum 120 Noah in ah lungdamna thu tangko in ah kuamah in um lo hi cih pen i lesson in zong hong at hi. Hih zong khatvei kong puah kik nuam hi. Ute naute, a um lo, kuamah in um lo hi cih ding zong hi mah hi, khialhna om kei. A hiang kei gen nopna pen bang hiam cih leh pawlkhatte in um uh hi ci ei. Pawlkhatte in zong zui nuam takpi uh hi ci ei. A hiangin ah bang hang a lawm a gualte in ciahmuih bawl ding, zahko ding, tua lau-in mite in ah amah a zahkona, a ciahmuih bawlna lau ahih manin tua a upna uh pen beek kik hi ci ei ve. Tuni ute naute, ei zong a um khin hi hang, a hiang ah tua i upna pen i kileh kik khak ding lauhuai mahmah hi. Maw, tua ahih manin kamsangnu in ah tua bangin ah na at hi. Hong citak suak lo kiukiau hi. Um uh hi ci ei ve pawlte in ah, a hiang ah hong citak suak lo hi cih pen lesson atte le kamsangnu lai an ah hong gen hi ci hong takin ah khatvei hong gen kik nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Noah thugente a man hi leh khua sungah mipil, mitei, doctor boi a ngah tampi tak om hi. Mipilte in theihpih ding hi ci-in ah tua lai-ah thu um lote in na mawhsak uh hi. Ute naute, tu laitakin zong hih Seven Day te thu tang koko, mipil zong om mel lo, bangmah thei lo teng i thugen man mawk ding hiam? Man hi leh i pastor pa zong thei hi i ci kha ding hiam? Mipil tampi tak om hi, amau gen lo hi i ci kha ding hiam? Na cih khak uh leh, i cih khak leh, i cih khak a leh pen Noah hun dai dan lian hi cih pen lesson atte kamsangnu lai-a in ah hong gen hi. A tawpna dingin ah tu dong i Topa Jesu hong pai lo mah bangin Peter nihna lian 3 a neu 3 le 4 hong bulphuh in ah a tomin gen le ang, i pu i pate nangawn zong si khin ta. Hia hun tangtawng pek a Jesu hong kum kik ding kitangko, tuni dong bangmah kilamdangna om nai kei, hong ci lailai ding uh hi, ci mawk hi. Tuni in ah Pasian hehna i thuak ma-in pau namkim tawh, mi namkim tawh, pau namkim tawh lungdam thu kitangkona pen sangin a tungah i gen daudah Pasian hehna, tuno hehna i thuak loh nadingin tu laitak i nuntakna Noah i hun lai tawh a kibang phial zongin i upnate kileh kik lo in ah a citak suak ding i biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Ai le, lungdam mahmah. Amen. Tun a zom ah Sia Lian Pau sam suak pah ni aw. Monday ni a thulu pen Noah lungdamna thu tangkona cih hi ei. Ina a kammal dangah gen leng hehpihna kong kikhak. Hih tawh kisai ina Hebru a lian 11 a neu 7 pen Noah tangthu hi ina, Noah in upna hangin a kimu nai lonate ah a kihilh ciangin kihtakna siangtho tawh a innkuanpihte hotkhiat nadingin tembaw lam hi ci ei. Hih lai-ah Monday ni-ah a gen en lehang thu nih gen ahi ve. Khatna, Noah, Topa Jesu in thu a gen khempeuh pen leitung bei kuan ding gen den kei in a gen detteh, illustration a lahteh thugentehna ah Noah hun lai bangin, tua ciang a nihna Sodom hun lai bangin ci den ahi ve. Tun hih i lesson sungah nang le kei in i ngaihsut dingah bang hanga Noah hun lai bang hiam? Noah pen en pak lehang tembaw sungah ganhingte lut ta, vasate lut ta, ahi hangin mihingte lut nuam lo. Haivai na sana lawm. Ei tu laitaka te in a la lawmlawm, ganhing lut ta in, vasa lut ta in, amau bang hanga lut lo ai ding hai si i cina. Tua i cih le maw, nang le kei zong a hai laka kihel ding hi hang ei. Noah in tembaw kong a khak nadingin ganhingte a lut a, vasate a lut mah bangin tua zah khopa a nai nang le kei nuntakna hi hi ei. Sodom en pak leng, Sodom zong a suksiat ding nizan maw, tua nizanin gualnuam takin tuipi gei khawngah nui hiuhiau in huih siangtho dikin kha tang silsial hi lai ahi ve. Nitawp ni a ding kiginkholhna sim leu cin mulkimhuai mahmah maw. A zing ciang zingsang khuavak ma a, a kang ding pen tua nitakin lengkhawm in ah tuipi gei khawngah nuamtaka khawl uh hi ei. En aw, haivai si na cina. Tu laitakin nang le kei zong bangtan om lai ding na umna. Noah hun a ganhingte a lut khitteh bangtan vei om a le, ganhingte vasate a lut khitteh Noah te innkuan lut in, tua khitteh Pasian in kong khak ahi ve. Kong a khak khit hang mite in awlmawh lo. Ahi hangin ni bangzah ni sa ci ei ta, ni giat. Hih lai-ah hehpihna kong kikhak khitteh gimna nam bangzah te kia ding, nam sagih kia ding. En aw, kibang hi ei. Tu laitakin ngaihsun lecin vasate a lena a lut laitak tawh ganhingte a lenga a khe a pai a, tembaw sungah a lut tawh a kibang dingin i um hiam maw? Kibang linlian ding hi ei in duan, nang le kei a dia lauhuai mahmah maw? En lehang thulamdang mahmah a pian hangin maw, ganhingte le vasate zong nuamtakin tembaw sungah a lut uh a, mite in zong a na sim nasepnate uh sem lel uh hi. Luka 17 ah e. Kongkhak a kikhak masiah kuamah lut nuam lo hi. Khak in kuamah lut nuam lo lai hi. Hih lai-ah leitung nate Jesu hong nai mahmah ta ci hong gen hi na, tua tawh en lehang hehpihna kongkhakna in leitung mite kiangah hih thu a tangko dingin nang le kei Topa in hong sawl hi. A taktak a tangko leng maw, tampi takin hong zahko kha dingin, ahi hangin tua lakah a thu um mi pawlkhat om ding hi aw. Tun ngaihsun ni aw. Nang le kei a dingin bangtan vei kitangko ta a? Noah in kum bangzah tangko ai ta? kum 100 le kum 20 a nuai a sau sia lawmlawm, tua tantan tangko in ah, gupna kuaman sang lo ci kha ding hi ve. Seven Day te in hih Topa Jesu hong kum ding vantungmi thumte tangkona bangtan sawt ta le kum 100 le kum 20 val hi aw, kum 100 le kum 81 hi ei. A laisai lawmlawm Topa Jesu hong kum nading Noah in kum 100 le kum 20 a tangko sau vei i sak le Seven Day te tangko sawt zaw hi ei. Tua manin Peter nihna a lian 3 a neu 5 te ah en le hang maw, i leitung mite kipi kiteng ci, kipi kiteng cih pen thusia hi lo. Ahi hanga a gen nop zawk pen nu le pa a ut bang, nu le nu, pa le pa cih khawng. Tua mana hi takah i Lot te i nuntakna le Noah i nuntakna pen i et ciang nang le kei zong hun bangtan i nei hiam kigen thei lo maw? Sawt het lo nei ding hi hang aw. I genkholhna khempeuh zinling a om nai na, ai ke le kial e, ai ke le gal kidona e, a vekpi a vekpi in ah Topa Jesu gen khempeuh tung khin ta ai ve. A kisam khat bek om nawn lo. Tun khalo mek ding bek hi in, khalo hong mek le hong kikhel ding bek hi in. Hih Noah tangkona pen maw, nang le kei a dinga i theih mahmah ding khat hi in. Noah in tembaw bawl kawmkawm in leitung mite in tui tawh susia ta ding hi. Na mawhnate kisik un ci-in tangko hi. Guahzuk ma ni 7 in zaw Noah le a innkuanpihte tembaw sungah lut uh a, Pasian in kong khaksak hi ci ai ve. Hihte nang le kei a dingin thu hong hilhna hi ei guai. Topa in a za ngaite thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Amen. Tua ahih manin ah, a zom ah, Tuesday ni hong hilh dingin ah Sia Doctor Dal Mang sam to pah ni. Tuni tak Pasian thu kikum khawm thei ding manin ah Pasian thupha ngah in ah angtang kisa ing. Kei thulu pen Sodom le Gomorrah tangthu ci maw. Tena Noah tangthu kigen khin, tun Sodom Gomorrah tangthu kigen to. In i lesson bupi thulu pen hun nunung a tung mite tungah bang piang ding ci. Hong kikup piai manin tun hun nunung genteh nadingin Sodom Gomorrah tangthu hong kigen hi. In hun nunung mi a gen nadingin ah Peter Yu in ah Lai Siangtho lui a tangthu ahi Sodom Gomorrah thu hong pulak khia hi. Zanglei a nek tuudan tamna mun khuapi nihte hong kilo khia. Tua khuapi nihte van panin mei kia in kihal tum ngiat hi cih hun nunung tawh gentehna a gen nuam ahi hi. Lai Siangtho mun thum kiman in ah Peter Yu nihna lian 2 neu 4 pan 11 ah tua mi, tua hun lai-a mite bang hang meikuang kia hiam cih Peter in a genna thanghuai, thanghuaina lunggulh uh a ci. Nanga thanghuai ci bang hiam, Pasian muhna a thanghuai gen nuam hi. Mihing muhna bel dak bel siang khin lel le maw. Pasian muhna thanghuai a ci. Ukpite thu sim lo in cin, uk ki-uk thei lo. Ummawh sansat tawh lungdei gel vive hi ci. Tua ci le tua ci ding, tua ci le tua ci ding, Pasian tua ci ci om nawn vet lo. Tuate thu, tua khit a set ding bawl ding in ah ci zek vet lote ci-in ah Peter in a gen suk hi. Jude a lian 5 ne, Jude 5:8 kikal ah i et tak ciangin ah nu le pa mawhna bawl uh a ci. Paktat uh a ci lai na. Tua khit tak ciangin ah amau pumpi kisusia in, amau le amau kisusia in, kumpite thusim loin vantungmi thuneite nangawn gensia uh hi. Ci-in a gen, a gen pen kinaihuai ci, ci buh. Jude muhna hi ta leh, Peter muhna hi ta leh, kilamdang lo khol kei. En Ezekiel 16 a neu 46, 50 sungah i et takteh Laodicea pen, Laodicea, Sodom Gomorrah te pen kipasakna nei a, gilvahna nei in ci, gilvahte lo kho singpua a sep bawlsa pen kham lua in a gilvah lua ciangah sep ding dam lo in siattat ding bekbek ngaihsunsun uh hi a ci nuam mai ve. Gilvah, tate thadah, Pasian mai-ah nin uh thanghuai uh hi ci dong gen sukin, tuni tak a i gen thu ah Sodom Gomorrah te pianzia pen hun nununga pianzia ding hi ci a gen nuam hi. Mangmuhna lian 20 sungah i et tak ciangin ah, Mangmuhna 20 na Sodom Gomorrah te i hun lai-a nuntak zia pen hun a nungtak cianga tabang mite nungta ding hi ci-in ah eite hong hilhkhol a, tabang nungta teitei migilote pen meikuang tawh Topa'n haltum ding hi cih pen patauh om vet lo siangtakin hong gen suk hi. Mawhna i cih pen a bawlte mahmah zong mawhna bang hiam cih thei loin hong khem hi ci ve. Mawhna i hong khem ngiat, sia napi in en sia a mu lo. I lungsim puakte ngiat zong ei le ei ki-et takteh sia khol sam keng e, ka siatna om kei e kicin ei le ei kideksak tawm lai. Ei le ei kigen takteh, a kei hoih lel ing, midang tak ka tehna, tuate tawh gentehna in, tuate tawh gentehna in kei hoih lel ing e, ci-in ah ei kimusak pen mawhna hi ci. Ezekiel 16 neu 17 tawh bang na gen suk hi. Tua bang lungsim tawh a nungta migilote meikuang tawh Topa'n a halsiang ding genkhol hi. Sodom Gomorrah bang ding hi. Ahi zongin hih teng sanah leitungah mi hiahta a siat laitakin Topa in ah ama mite, ama tuuhuanga omte zong tuate tawh kilamdang hi lo nungta veve ahihna le mawhna neite zong Topa'n it mahmah lai, khual mahmah lai ahihna hong pulak veve ahihna Ezekiel in hong gen suk hi. Ezekiel 16 neu 41 ah i et tak ciangin ah Israel in ah angkawm hi ci. Angkawm cite taksa la angkawm, kha lamah angkawm ahih ciang taksa zong angkawm ding haksa zong nawn lo. Kha lamah angkawm cite bang ahi tam? Biakna, zuihna, zualzang, paktat, mi khempeuh kihel, popular nuam, gual tungtuang nuam, i upna nuam zuak, Sabbath ding nuam na sap bawlung sui, popular nuam, angkawmna, khalam angkawmna a gen om hi. Pasian mite in ah a pualam a gen, a pualam a Gentile mite gamtat a siatna i gengente pen Pasian mite nuntakna pen sia zaw lai hi, ci-in ah gen suk hi. A hang in bang hiam cih leh Pasian mite in ah thuhoih thupha thei in ah siattat. Gentile mite in ah thuhoih thupha thei lo in siattat. Thei gegu a a tangte pen a mawhna uh pen lian zaw lai hi. Tanglai Israel mite bang na ta uh hi. Ahi zongin ah tanglai Israel mite hun lai-a Gentile te pen na gamtat sia mahmah uh hi, cih hong gen tawh kibang hi. Ahi zongin Roma lian 1 neu 18, 32 et tak ciangin Paul in ah i Judah mite gamkim gampam mite tatsiatna a gen hi bek lo a, Judah mi Pasian mite sungah siattatna pen kibang lua zen uh ahihna a pulak nuam ahi hi. Tuate lakah Judah mite pen Pasian mi hi in ah bangbang a tatsia zongin ah kimaisak in cih dan a tuhun a mite i ultunsak thute bangmah a ngaihsutnate pen Topa in a deih lohna pulak ahi hi. Pasian mite, Judah mite in ah ama mawhna a phawk theih dingin a kim a pam a Gentile mite mawhna Topa in pulaksak a, a phawk kik ding Topa deihna tua bang a hilh ahi hi. Judah mite pen siangtho zaw hi loin, Gentile te zong siangtho zaw hi lo, nin zaw hi tuan loin, Gentile mite siatna a muhna uh tungtawn Judah mite in ah, aw, ei zong hih siat mawk hang a ci a phawk ding Topa in deih. Tua pen koi kimu hiam cih leh, Nathan kamsangpa in pai khiankhian in ah David kiangah, mi khat om in ah, tua pen mihau in ah, aman tuutal tampi tak, a thau mahmah tampi tak nei in ah, a yang lengna neih tak ciang a vengpa in ah tuu khat bekbek a neih a thau pen laksak in a lengna dong dingin gawhsak hi, a ci hi. Ngiang tak teh David het lo mahmah, a mawk zawzen, Topa thah ding hi, ci pah in, John Nathan a gen tak ciangah David in ama mawhna kipulak dingin sia taktak ahihna a phawk nadingah Nathan in ah tua gentehna tawh gen to na hi. Tua ciang Nathan bangci gen, tua mipa mihaupa tampi tak nei a vengpa a laksak a gopa pen nang na hi ve, a cih ziau tak teh David in ah a siat na mu ahih man David in ah bangci, kei mawh mai ngei ci pulak hi. Tua ngimna tawh Topa in i kim a pam a siatna khempeuh, a siatna teng gengen in, Pasian tate in ah ei le ei kihah siangtawm ding Topa deih lohna, a kinna hong gensuk hi. Tua Mangmuhna 13 ah zong, 17 sungah zong i et tak ciangin tua siatna hong kigen khempeuhte Babylon kicim zo, mawh paktanna, numei angkawmna, tua bang tua bang kin, leitung gam khempeuh sumbawlte tawh paibawl khawm tawh hih bang mawhna bawl hi, ci a gen tak ciangin Adventist sungah zong sum le pai bawlin angkawmin i zualzamna teng khempeuh Topa i muh ding deih ahih manin tua hong genpih hi zaw hi ci-in ah tun hong gensuk hi. Tua man tuni in i phawk ding ah i kha lamah i angkawmna bang hiam? Tua ngaihsun ni. Lungdam ei. Amen. Siapa tungah lungdam mahmah ei. Tuni pen vai tuamtuam le technology buaina hangin comment-te sim nawn kei ni in, paisuak vet ni in, tu-in ah Wednesday ni-ah leitung bup thukhenpa cih thulu tawh hilhcianna nei dingin ah Pastor Sawm Lian sam ni ei. Tuni Wednesday lesson i pai ma-in ah hih lai-ah a hun lap lian a hong lut thei zo lo hi mah ta se le ung, citak taka hih lai-ah online pan leitung bup pana hong en Khazih sungah sanggam le naute khempeuh tungah a masa penpen lungdam hong gen nuam ing, ka lungdamna hong gen nuam ing. Tua le hih banga Zoom hih theih nadinga hong huhte tungah zong lungdam hang. Wednesday ni June kha ni 4 lesson thulu in ahih leh leitung khempeuh thukhenpa cih thulu hi. Hih thulu tawh kizui in ah Tuesday ni-a den a Sia Dal Mang, Doctor Dal Mang i hong gen tawh a kizom hi. Sodom a kisiat ma deuh in ah Pasian vantung mite nih Abraham kiangah hong kilangin, Abraham in amaute a muh ciangin zin na do hi. Zin do in ah kua hiam cih thei lo hi mah ta se leh, amaute in Abraham le Sarah te tungah Messiah hong piang ding cih, tapa na nei ding uh hi cih lungdamna thu, leitung bup thukhen a uk ding pa a pian nading tua lai-ah na gen uh hi. Tua lai-ah gen bek tham lo in ah Sodom le Gomorrah a kisiat ding leitung khempeuh thukhenpa a ukpa in ah amaute tulai kampau surprise i cih dan in ah genkhol lopi a piang ding deih lawih manin ah i biak Pasian in Abraham te tungah na gen masa hi. Tua pen kua lai-ah kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 18 a neu 17 pan 32 sungah kimu thei hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho a vekin sim man lo ding hi hang. Ahi zongin hih lai-ah lesson at pan ah Lai Siangtho mun dang khat hih Piancil 18 sung i et ma-in bang gen hiam cih leh Amos a lian 3 a neu 7 hong telin, Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama geelna theisak masa lopi-in bangmah hih het lo hi, cih Lai Siangtho hong teel hi. Pasian a sep ding khatpeuh hong hilhcian ding kisam lo hi. Mihingte tungah a hong tung ding thute a hilhkholh loh bangmah om lo hi, ci. Pasian in ama tel, ama i plan a detail a hong gen loh hang in ah, a tate thu um mite in ah i theih kholh ding, i muh kholh ding in ah tanglai a kipan genkholhna hong nei hi. Thukhenpa in ah a tate amah a umte a ding in ah i theih loh ding le a man loh, amah a manna i tel theih nading in ah genkholhna, Sodom le Gomorrah a suksiat ma-in zong Abraham tungah a genna hih lai-ah lesson atpa in hong at hi. Abraham le vanmi nihte khuapi gilo sung pan amau vauna a pom thei ding mi a om mah bangin ah Pasian in tuni in ah hih hun nunung sungah a om eite bangci hiam cih leh, hih hun nunung sungah zong tua kamsang vanmite mahin Babylon sungah a om Pasian mite tua sung pan hong paikhia dingin sam thapai, sam thapai cih phawk in, ci-in ah Mangmuhna lian 14 a neu 18 Lai Siangtho hong man hi. Hih leitung khempeuh thukhenpa Topa i thumanna pen Abraham in Sodom le Gomorrah Pasian susia ding a cih ciang, a Sodom le Gomorrah a suksiat ding dong cian bek hi lo in ah bang na dong cian hiam cih leh tua thukhenpa a thumanna na kantel pha lai hi. Piancilna lian 18:25 sungah Abraham in thuman mite le migilote a kibat nadingin migilote tawh thuman mite thahkhawm ding hi thei ding hiam? Leitung khempeuh thukhenpa in a manin gamta lo ding hiam? Ci-in ah Pasian a manna, leitung khempeuh thukhenpa a gamtat, a thukhenna a manna dot beh, theih beh bek tham lo, sittel hi ci mawk hi. Abraham in Sodom thu sittel bek tham lo, Pasian tat le hek zong sittel hi ci. Tua bang lian mahin beina hong tun ma-in Pasian in vantung laibute hong a, a nunung pen leitungah mei a khiatsuk ma deuhin thupiang khempeuhte eite hong entelsak ding hi. Tua hong kidawng nai lo dotna khempeuh dotkik theih nang kum 1000 sung hun i ngah ding hi. Ci-in lesson atpa in ah June kha ni 4 Wednesday ni tua tawh khup hi. Hih lesson Wednesday tungtawn bang kimu thei hiam cih leh, leitung khempeuh thukhenpa i biak Pasian pen a thuman gen bang lo, hih ci zaw deuh leh thuman kei deuh ei cih om het lo a, eite in i muh theih dingin ah hih lai-ah Sodom le Gomorrah a susiat ma-in ah Abraham tungah genkhol. Abraham in mi 50 om leh na susia kei ding hiam ci-in ah Pasian thuneihna, Pasian character, Pasian zia le tong a na to ciangin ah mi 10 om bek le zong susia lo ding cih dongin Pasian thumanna, leitung khempeuh thukhenna a man dan, gen bang a om loh dan, a itna, eite hong itna hih tungtawn kimu thei hi. Tua mah bangin hih lai-ah ei tu laitaka hun nununga omte zong i dotna khempeuh vantungah kum 1000 i man sungin ah tua tua ci deuh, tua tua ci deuh, bang hanga hih gupna ngah, gupna ngah lo cih i dotna khempeuh tua sungin Topan hong dawng dinga, leitung khempeuh a thukhenna, a thukhenna man hi, kicing hi, gen bang om lo hi cih eiten tua hun ciang i tel ding hi cih lesson atpan hong gen hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua a thuman, a thudik, gen a bang lo Pasian a muang le citak takin ama nung a zui thei dingin biak Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Tun a zomah Thursday ni, Thursday ni sittelna, mataw, sittelna tawh kisai in ah hilhcianna hong nei ding Sia Suan No tuni ei tawh hong kihel thei, amah lungtung lungdam hang, tun amah sam ni. Ai le, lungdam hang ei le, tuni kei a ding Thursday hi in ah, ei i Zokam in ah dawpkholh thukhenna ci-in. Den a Sia Sawm Mang gen ahi zongin an siate hong gen tohte pen, Sodom le Gomorrah kisia in ah, a kisiatna, a kisiat ma in ah va pai in ah, a si takpi hiam cih va check khol cih, sitkhol cih maw, dawpkholh thukhen in Mang lai-a pre-advent judgment kici in. Pawlkhatte in zong investigation, investigative judgment cih om in. Gupkhiatna ngahna Lai Siangtho in thukhenna pen tampi na gen in a diakdiak in ah, a thupi mahmah hih dawpkholh thukhenna cih le kumtul thukhenna cih le tawpkhak thukhenna, executive thukhenna cih maw, cih nampi thum a om lakah tuni a masa pen, hih a masa pen pen a thupi pen zong hi pah in ah, a diakdiak a hih pen Pasian a um mite in Topa Jesu Khrist Honpa a sang mi khempeuh in ah Jesu palai dinga thukhenna hi pha deuh hi. In Daniel a lian 7 sungah hong gen suk in ah, a diakdiakin sapi lite, tuate sapi li khit ciang ki 10, tua ki 10 khit teh, a lamdang mahmah kumpi tokhom hong om in ah cih. Daniel a lian 7 tawm simsuk pak ni in ah, lian 7 a neu 9-na ah, tua kumpi gamte hong omsuk khit teh, a neu 9-na kiat laitakin kumpi tokhomte hong kikoih hi. A nungta tawntung mipa tua tokhomte khat tungah a tu hi. A puante vuk bangin ngo a, a samte tumul bang tawh kibang hi. A tokhom pen meikuang lengpei tawh tungah kinga in meikuang zuazua hi. Thukhenna ding hun kipanin laibute kilem hi, ci. Tuate gen suk lai-in a thupi mahmah. A lian 7 a neu 18 ah, ahi hangin a lian pen Pasian mite in kumpi za ngah ding uh a, a tawntungin nei paisuak ding uh hi, cih hong gen suk hi. Tua khit teh kineu hong khang in, tua kineu in mi siangthote sim in, zo gawp in, ahi hang a neu 22-na, tua ciang a nungta tawntung mipa hong pai a, a lian pen Pasian mite adingin a hoih thukhenna hong gen hi. Pasian mite in kumpi za a ngahna ding hun hong tung hi. In, hiah tua hih dawpkholh thukhenna cih pen Topa Jesu hong pai ma-a thukhenna hi a, gupna a ngah ding mite a kilawm mah hiam, kua tengin ngah ding a, kua tengin ngah lo ding cih laibute kilem a thukhenna hi ci. In, bang hong musak hiam cih leh, den a Pastor Sawm Lian in a gen, van Pasian in Sodom le Gomorrah a suksiat ding teh, siai teh pheksa a, i meikuang kesak pah loin vantung mite ensak pawtin, ensak, tuate sia takpi a ina theisak. Tuate Abraham kia zong gen, Abraham in thum. Hih Abraham thumna pen thukhenna lim mah hi ci. Tua Abraham in 10 om le, 50 om le, 40 a cih kal in ah, tua a om hiam cin vantung mite in check den hi. A check in pai hi ci i lesson 10, laimai 105-na sungah om lo. 40 om le om lo. Tua pen thukhenna hi pahpah hi. Lai Siangtho sungah mun tampi ah Thuhilhsia a lian 12 a neu 14 te ah mi khempeuh Topa in thu khen ding. Rom a lian 14 a neu 10 te ah eite khempeuh Khrist thukhenna mai a ding ding hi hi. Bang dinga thu khen ding? Pasian in gupna ngah ding le ngah loh dingte thu hong khen ding cih thu hi. A diakdiakin ah hih ah dena ka gensa mah bangin gupna ngah ding le ngah loh ding, tawntung nuntakna ngah le ding le ngah loh dingte thukhenna ah a thukhen mangpi pa i sit ni ei lama ding ding pa pen Topa Jesu hi a, ei lama pang ding pa Topa Jesu hi. Topa Jesu in ah amah umte hih kei mi hi, kei sisan tawh a siangthote hi hong cih ding a thupi mahmah hih thukhenna ah. I lesson in bang ci hiam cih leh Sodom mawhna teng kiteltakin sittel in ah Pasian in tua khuapi a siatna lian mahmah ci-in tangko hi ci. A tangko khit teh a siatna lam thei sitkhol en khin, tua khit teh sia cih pulak, tua teh susia hi ci. Tua a kisuksiat ma-in a kisittel khua pen Sodom le Gomorrah te bek hi lo-in ah Pasian in migilote a suksiat ding ciangin thuman thutangin thu khen ahihna Abraham in a theih nadingin lampi hong lak hi. Tuni-in ah en Pasian in nang gupna ngah uh ngah kei uh ci-a hih ziauziau hi lo-in ah a um takpi le a um takpi loh hong sit den a, amah i up takpi le hih dawpkholh thukhenna a kihel khempeuh Topa Jesu amau lama pang ahih kei leh Topa um khempeuh tawntung nuntakna ngah ding a, tua um lo khempeuh pen tawntung hell, tawntung sihna ci ni, tawntung sihna thuak dinga thukhenna a om ding hi. In ah a thupi mahmah tua thukhenna ah i sit ni i Topa hi. Amah um khempeuh aman a honkhia dinga thukhenna hong sam hi. Mate lian 22na sungah mopawi gen, thugentehna hong gen a, mite a khohsa mite sam, a khohsate pai lo, lamdunga mite sam pai. Tua bangmah in tuni-in Topa in a thukhen ni-ah, dawpkholh thukhenna ah ama lamah pang ding, a gup ding mi, thu a khensak ding mi hong zawn a, Topa a beel cintente, Topa sisan a muangte, ama dikna suangte Topa in midik ci ding a, ama dikna suang lo khempeuh mimawh ci ding a, tawntung sihna thuak ding a, ama dikna, ama a upna, ama sisan a suang khempeuh midik ci-in thu khen ding a tawntung nuntakna pia ding hi, cih hih dawpkholh thukhenna ah hong pulak nop. Tua ahih manin ah Noah te hun, Sodom le Gomorrah te hun lai Pasian a um khempeuh, Pasian deihna bang a nungta khempeuh dawpkholh thukhenna ah Jesu dikna muang hi a tawntung nuntakna ngah ding a, a um lote khempeuh Jesu dikna sang lo ahih manin ah mawhna thukhenna thuak ding hi cih tua tawh, tua Thursday ni tawh kisai tua teng kong gen theih hi in ci ei, lungdam ei. Ai le, lungdam mahmah ei, tuni i lesson sawmna, a ni khatna, ni khat ni, ni nihna cih banga khat khit khat hong hilh ciatna hong pia ngiatngiat i siate tungah vekpi tungah lungdam. In tua khit tak ciangin ah tuni in ah technology tawh kisai in ah buaina khat om pak a, hun manin kipan thei kei ta lehang live ah hong en ngiat pen 40 val ciang bang kahto ahih manin ah nakpi tak lungdam veve hang. In hong en khempeuh tungah lungdam ung cih tua khat hong kong pulak nuam hi. In tua khit tak ciangin ah hih technology tawh kisai in ah i live theih nadingin ah a hun a vai teng nusia a huhna hong pia ngiat Pa Khual Ta tungah zong lungdam ko hang, Topa'n thupha na piaksak ta hen. In tua khit tak ciangin ah i thungetna bangmah in a pat a laizang a tawp dong Topa'n hong zawhpih ahih manin ah i Topa tungah zong lungdam hang. 19 kum in ah Phakan ka pai a, Tua hun laitakin ah, si tama, zatui, zaha, beng tamate lamdung a lum zihziah in ah, numei pasal thangtatna pen lamdung khempeuh a om zihziah hi. Lauhuai bang ka sa phial hi. Tua laitakin thugen khat hong pai a, Phakan khua sungah tua thugenpa in Pasian in hih Phakan thu a khen kei leh ni tawp ni tak ciangin ah Sodom le Gomorrah te hong ding ding a, Pasian aw, a bang dia ko mei tawh hong hal a, hihte hal lo na hiam ci ding hi ci hi. In, tua ahih manin tu liantakin ah tua Phakan ka muh ngei a bang pen Chicago te, Nashville downtown sungah ahi zongin ah leitungah siat citak sia in, tua ahih manin Pasian in Noah i hun lai banga kihhuai a sak zah dongin ah leitungah kihhuai ta ahih manin a sawt loin Topa in mei le kat tawh a hal hun, a hahsiang hun hong tung ding hi. Tua a hahsiang ma-in amah a um a muang khempeuhte Jesu Khrist dikna puanpi a silh kha khempeuh vantungah Topa in hong la to ding a, in tua hun ding pen sawt nawn lo hi. In, tua ahih manin hih hun tawpna ah hehpihna kong kikhak nading, Noah i hun a kong a kikhak bangin hehpihna kong kikhak nading sawt nawn lo hi cih tangko dingin Noah i te a kisawl bangmah in tuni-in Adventist pawlpi Topan tavuan hong piak ngiat ahi hi. In Adventist pawlpi pen tua Everlasting Gospel tangko dinga Pasian in a din a phuat pawlpi ahi hi. Tua sungah in mikim khempeuh in nang le kei in siate bek hi lo, nang le kei in zong mawhpuak i nei hi. Tua ahih manin hih lai-ah Noah i in ah a tawp dong citak takin ah upna tawh thu a na gen bangmah in tuni in ah siate a kipan a kuamah ciat Noah i etteh in ah a tawp dong Topa adingin thuman takin ah tangko ding hi hang, hih gospel tangko ding hi hang. In i omna khempeuh ah leitung hong bei dektak ta hi. Hehpihna kong kikhak ding hi. Hehpihna kong kikhak khin leh Topa hehna, man tua tuuno hehna hong kibot ta ding hi ci-a a tangko ngiat dingte ahih manin a za ngai khempeuh in tuni-a i lesson sinna tungtawn panin a kha lam kilamthakna ngah thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. A tawpna penpen ah lungdam ko dingin ah, Miami panin ah Sia Suan No cial nin amah tawh lungdam ko nin, tuate i hunte mansak ni maw. Thungetna nei ni. Lungdam ung ei Topa, ka nuntakna uh hong kepsakin tu ciang nuntakna hu hong kawmin hong nungtatsak na hih manin a masa penpen in lungdamna lianpi hong kong Topa na min kiphat tawntung ta hen. Nangma thute kikum thei, sin thei ka hih manun zong na tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Ka gen ka kikup bangun a nuntakpih thei ding le hih bang ka gen ka kikupnate a zaten zong kha lam hamphatna a ngah theih nading, kha lam gilvahna thahatna a ngah theih nadingin tu bek hi lo a ngai lai dingte a ding dong zong thupha hong pia inla, tha ngah theih nadingin amaute Kha Siangtho tawh na lawnsak ta in. Adventist-te lungdamna thupuak leitung khempeuh a kizelh khit ciangin nang hong pai dinga, na mi siangtho nang hong um khempeuh hong tankhia ding na hih manin tua sungah upna takpi tawh hong bel cintente, nangma dikna bek a suangte, na dawpkholh thukhenna pan suahtakna ngah dinga tawntung nuntakna ngah dingin thupha pia ding na hih manin tua dingin mi tampi na khephung hong tun thei dingin Pasian nasemte, upate le pawlpi mi khempeuh thupha hong pia ciat ta in. Nong ompih nong kalsuanpih sa mah bangin lungdam hong ko vung. Hih Sabbath School, Zokam Sabbath School tawh sinnate zong, a kihel siate khempeuh zong cidam lungnuam takin pongman in a kihel zawh nading lungsim cidamna, pumpi cidamna le khalam cidamna hong guatsak ciat ta in. Nong piaksa thupha tampite hangin lungdam ko-in, nong piak lai dingte hang na min siangtho phatin ka Topa Jesu min suan hehpih ngenin khat veng kiap kik ung Topa ka Pasian aw. Amen. Siate vekpi in lungdam, mipi zong a vekpi in lungdam, mai ciang a hun manin hong kipan kik ding hi. Tutung bel vai tuamtuam tawh kizek ai. A yang mai Monday ciangin ah a ngeina, hun ngeina mah hi ding hi cih hong tangko ing ei. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Amen.